My people, e don happen again. The heart of men is desperately wicked. Ah, wetin woman do woman? Wetin? Why the envy? Why the jealousy? Why the hatred? Why you go just dey hate on another fellow woman like you? Ah, this is so touching. Sarah Martins, in as much as say you don come out, don dey confess to May Edochie, but I no sure say this woman go fit forgive you o. Ah, my people, this one pain me. Una know say Sarah Martins come out few days ago, come cry on top her voice. Ah, she tearfully react to the allegations circulating on the social media, say she know nothing about the Sandra, who dey wish Daniel Yul Edochie enemy RIP. Say Sarah Martins come cry, come out, say abeg, e don too much. Say she want her peace of mind and sanity back. Enough is enough. The dragging too much. She no even get peace again, even not just on online alone, even korokoro afternoon. If people see her for street, omo, Sarah dey collect woto woto. Sarah come come out, apologize, even through Daddy Freeze live session, come apologize to May Edochie. Sarah come even address May Edochie as queen, say to Queen May and her family, I am sorry for all the emotional stress that I must have caused you with my utterance and tantrums. Come even apologize to Rita Edochie, say she dey very sorry for insulting her the other day. Say it was out of anger. To all May Edochie fans, make una beg accept her apology and let peace reign. Ah, Sarah Martins, in as much as say you don do this one publicly and you dey try every means by all means to meet May Edochie, this your conversation now wey dem say you don send give May, this one dey touching o. Hey God, Sarah Martins really mean business o. Like, I no understand. If two friendship just quarrel these days, all the things wey e be say dem be keep as secret, na social media na we come dey even dey see or dey hear all of them. Just 3 minutes quarrel now, when Judy Austin and Sarah Martins just quarrel, wey e be say omo, because of this apology wey Sarah Martins don tender publicly, because say she don wash her hand comot from Judy Austin and Yul Edochie matter, because Sarah Martins say she thought she was fighting for a friend, she never knew that Judy Austin meant evil to May Edochie and her family. Say she no do again o, she want her peace of mind and sanity back. Na im wahala, all the secret wey dem do for how many years don dey expose. My people, I talk am say this is so touching, eh? This is so painful. Like, guys, una know say today we hear say Sarah Martins dey try to reach out to May Edochie, like she wan see her one on one. Make May Edochie invite her come Lagos to her Ajah mansion, say she get important information, important things wey she wan tell May Edochie. Wetin happen to Kambi, how Yul Edochie dey connive with Judy to make sure say she go down. A lot of things. Say Sarah Martins say she no want make anybody record her. She no want make she give the message through person. She wan personally talk to May Edochie, woman to woman. So online in-laws and most of May Edochie friends and fans say lie lie, make May Edochie no fall for Sarah Martins trap, because this lady can be so mean. She can be so manipulative, because we no even know how genuine this apology is. If e come out from her mind o, or she was paid to do this apology so that people go come comot eye for their body. Nobody know Sarah Martins mission. Nobody know wetin be her plan. So make May Edochie no invite Sarah Martins over, no matter wetin she get to talk. The deed has already been done. She cannot undo the do. Kambilichukwu don already RIP in the process. No matter wetin she wan tell May Edochie now, e no go bring Kambilichukwu back to life. So if at all she get deep secret to expose of Judy Austin, make she do am publicly so that all of us go know Judy Austin evil. But no, Sarah Martins dey insist make May Edochie invite her come Lagos, make she come personally talk to May Edochie. Anyway, still on the matter o, na so Sarah Martins now don send message to May. They come finally give her May number. Sarah Martins don send message to May Edochie, say na Yul her husband. Hey God, say Yul Edochie get the role wey e play. Yul Edochie get the role wey e play, wey e make Judy Austin sef dey buoyant, dey bold to dey do everything wey she dey do. Dem really talk am say, no marry. See, the worst thing that can ever happen to a woman na make e marry wrong husband, make e marry wicked man. Yes. So Yul Edochie connive with Judy Austin, despite say Sarah Martins let us know say e no be say all na Yul Edochie clear eye, say something still join something, but e get one particular thing wey she wan tell May Edochie, wey Yul Edochie do, wey make Judy Austin get this boldness, the guts, the audacity, the effrontery to dey do wetin she dey do. Meanwhile, say Judy Austin dey envious, like she dey jealous of May Edochie. Say e don tey when Judy Austin talk am say May Edochie no go enjoy this her marriage. We no know where Judy Austin for first meet May. We no know why she just hate this woman from nowhere. I no understand. You want her husband, now you have him. But even as you have him then, you don dey date Yul. Una no bring am out on social media, but you were planning evil against May. Like, why now? Na you snatch person husband. Na you still want the woman downfall. Like, how come? Wetin May Edochie do you to that extent? For you to even get the mind snatch her husband, come still get the mind to dey plan evil against her and her children. Ah, Judy Austin, you are wicked. Wetin woman do woman? Why? Why the jealous? Why the jealousy? Why the enviness? Why the hatred to your fellow woman? My people, dem say Sarah Martins, she no just dey go behind the doors, as in dey go behind the scene o, she dey hit am direct. She no dey go through the corners. She just let May know say things dey wey she wan talk, and with evidence. That's why I dey talk am. Best friends, you see all these best five and six, five and six, wey una don share some kind things for secret. When one small argument go just come, quarrel go just come, everywhere go just explode. I no like that kind of friend o. That's why I don't keep friends. Because today you are my bestie, tomorrow you can be my worst enemy. Na e dey happen to Judy Austin and Sarah Martins now. Everything that Judy Austin told Sarah Martins, now she wan go deliver am to May Edochie. And with evidence, with evidence, my people. No be small thing o. This one don pass be careful. May Edochie don receive the text message from Sarah Martins, and we never know her fate. Whether she go truly allow Sarah Martins come over. She might give her address in Lagos, not her mansion. Maybe dem fit meet for somewhere, I no know, or how dem wan go about am. But Sarah Martins keep insisting that she want to meet May Edochie in person. Yes, say she wan first of all kneel down, apologize to that woman. No be this online apology wey she make, because she see am say May na good woman. May no deserve wetin she do her. So she wan tender apology to May Edochie personally, like face to face, so that she go get peace of mind. Say ever since she dey fight with her conscience, when she come really know how desperate, how wicked, and how heartless Judy Austin is, say that's why she comot her hand, so that wetin go befall Judy Austin no go affect her and her children. My people, make una drop una comment o. It's about to get down. The worst is about to get worser. Trouble in paradise. Judy Austin and bestie, ex-bestie, don pull leg for one trouser. All the evil they did together is about to be explode. Hey, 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 God, who dey breathe? The God of May Edochie don cause confusion in their midst. Yes, they must confess. They must confess. Sarah must confess. She no go get peace of mind until she make this confession. Yes, na so e go be in Jesus' name. Guys, drop your comment. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell. To all my returnees, God bless you so much. I don't take your love and support for granted. For this Sandra, wey be Sarah Martins top fan, wey cause the whole issue, dem say she don already dey behind bars. wey dey wish May Edochie first child, her enemy Daniel RIP. Dem say police, the appropriate authorities, don already put her behind bars, and she as well go make her confession. Who sent her? Why she is on this mission? Why she hates May to the extent to wish her pikin RIP? Una see am say the matter long. Na im make am Sarah comot her hand. Sarah don wash her hand, say she no know this girl. This girl maybe na Judy Austin. So when Sarah get things to talk, Sarah Martins get things to talk. Yes, she get a lot of things. My people, I'll see una for my next upload. God bless you guys. Do have a lovely and beautiful week. Bye.